Late nambat 7. Migilote tungah thutanga sep ding ngetna. Topa ka Pasian aw, nangmah ka hong bel hi. Kei hong delhte kiang panin hong dal inla hong hon in. Kei hong hon kei lecin a hong hon ding dang kuamah om lo ahih manin, amaute in humpinelkai bangin hong kaikhia-in hong balgawp ding uh hi. Topa ka Pasian aw, ka gamtat a siat a, ka khut a khialh leh bangmah thu om lopi-in ka lawmte khemin ka galte ka huh tak leh, galte in kei hong delhin hong pha uh henla, leilakah kei hong tuancilsak inla, leilakah kei hong sialpai ta uh hen. Tho in Topa, a hehsa in thasan inla, ka galte hehna panin kei hong dal in. Khang lo in ka Pasian aw, thukhen nading hun khat na seh khin zo hi. Nangma omna kimah mite kikhawmsak inla, amaute omna tung a sangna munah tu in. Topa in mite thu a khen hi. Topa aw, ka thumaanna le keima sunga om ka dikna tawh kizui-in thu hong khen in. Lungsim le ngaihsutna a en a thumaan Pasian aw, migilote siatna beisak inla, mi thumaante kipsak in. Pasian, kei hong hupa hi a, lungsim maan mite a hon hi. Pasian, thu a tangin a khenpa hi a, migilote tungah a hehdenpa ahi hi. Mite a kibawlphat kik kei leh Pasian in a thalkhau sui zo a, a namsau tat ding hi. Amah in meithaltang bawl a, sihtheihna ama galhiamte a baihsa in a koih zo hi. Migilo in thusia pai a, suak nuamin na a, zuau thu a hingkhia hi. Amah in gumto a, ama tawhsa gum sung mahah amah a kia hi. Ama lunggulh hoih lo pen ama lu tungah tukik a, ama gamtat sia pen ama luzang mahah tukik hi. Ken ahih leh ama dikna om bangin Topa tungah lungdamna ka lak ding a, a sang pen Topa min phatna la ka sak ding hi.